Ong Gưt jiex biauv dongh se hnangv gorngv huv mbienc ka'lengc jiem mbinx jai, jiem jiex hiaangx fatv naaiv kouv weic ndau deic cietv zoqc nziaaux zaaic mbiauh daic, siou se maiv gaux longc cuotv. Daan mbinx jai ndau deic cietv zoqc zaaic faaux fatv maaih 5400. Duqv leiz jengh jauv horpc giuv goiv fienx ziqc zitv mbinx jai saengv tengx bun nzaaux mbuox Ong Gưt daaih fienx guix uix haav gorngv mbaeng jiem mbiauh gorn mangc buatc hnangv longx. Ông Kích đã mạnh dạn chuyển đổi sang nuôi giống tôm càng xanh toàn đực, xen lẫn với lúa. Kết quả rất khả quan. Gan hitv maaih dự án tengx bun uix haav gorngv longx yiem naaiv ziex lamz faaux, ziouc nyapc hnyangx 2018, 2019 duqv maaih 94 ziouc norm nyaanh. Dengv liuz songc maaic duqv 50 ziouc norm. Biauv nyouz maaih nyanc longc, giux baeqv maaih duqv maaih i dangh ngongh wiangc, giux gorngv tengx huonv longc yiem biauv. Thì thấy cũng có dư giả sắm được cặp bò, thì có sắm thêm được cái ghế, bàn giữa cho khách khứa uống nước cho vui vẻ. Ông Kích là một trong số hàng chục Ong Gưt naaic baeqv yietc yiem buonc 19 mbienc zoux chunh mouc yiem 18 saengv yiem Liemh Guoqv daaih duqv Quỹ Quốc tế mingh koi guangv zoux chunh mouc IFAD yiem Liên Hợp Quốc tengx sou-saangc njaaux zoux hnangv haaix liouc baeqv horpc giuv goiv fienx ziqc zitv duqv tengx baaix guix 200 ziouc norm nyaanh. Ong Gưt koi uix haav gorngv maeng uix jiem mbiauh gorn, song maaih biauv nyouz cuotv maaih 300 ziouc norm. Ganh zoux ziangh mouh fangx naaiv ong daaih koi guangv guix 2000 ha yiem huyện Thạch Phú, Bến Tre. Kouv maaih diuh nzaaux mbuox zuangx haaix nyungc uix haaix nyungc yiem hungh ginc zoqc haan zaaic yiem leiz jengc zoux horpc giuv ziqc zitv fienx tiuv yiem Bến Tre. Ong Gưt giuv camv huov mbienc yiem naaiv daaih dengv bieqc zoux liouc horpc giuv sic ndau deic zoqc zaaic yiem deic baengh Sông Cửu Long. Song maaih muoz-doic yiem deic hnangv Hà Giang ziqc zitv maiv leic dongh ndaamv mbaaic gauv zoux liouc maiv ziangh. Gorqv jiem yiem wuov thôn Tham Vè, xã Cao Bồ, huyện Vị Xuyên, Hà Giang saengv zoux jaax maaih lauh hiaangx dauh biauv nyouz phần chết chuộng. Mangc dingc maaih nyaanh gorn zoux naaic baeqv yietc diuh jien qiemx taux giuv gorqv jiem, dauh hitv maaih nyaanh gorn baeqv zoux hnangv haaix maiv zoqc ndortv nyaanh gorn. Naaic diuh namx naaic zoux bun laanh mbienc singx nyinh jiuc mienh namx maiv cuotv bun taux hnyangx 2018, gorqv jiem duqv leiz jengc camv juomc mangc ganh sic zoux hnaangx buoz bun mingh tập huấn, zoux ei ganh dingc kungx dorngx maaih cuotv giuv duqv tengx maaih 50 ziouc norm nyaanh liouh zoux jaax hữu cơ. Ndaangc hnoi yie dongh maiv zoux jaax zungv zoqc maiv maaih dorngx zuangx. Ganh hnyangx 2018 duqv leiz jengc camv juomc tengx bun yie duqv mingh doqc camv lớp tập huấn mingh maaih maaic. Taux naaiv yie dongh maiv zoux duqv maaih biauv zuangx, maaih duqv yietc deix máy cuov mbenc giuv beiv hiuv maaic yiem mạng xã hội. Mua được một số máy móc thiết bị và biết cách kinh doanh và biết bán hàng trên mạng xã hội. Maaic hàng yiem mạng daaih baeqv siou nyapc duqv maaic hangh, gorqv jiem daaih baeqv liepc nhóm juangc zoux maaih 10 laanh mbienc gorx yiem gorn. Ninh zanc nhóm maaih 10 laanh mbienc maaih 5 taux 5 ha jaax zoux cuotv maaic maiv gaux maaic. Yietc hnyangx siou duqv maaic 3 torngx jaax, gorx nyei biauv maaih gaux njanc giuv baeqv jengc cuotv. Liouh iu gorqv doanh nghiệp buonv-sin juangc zoux giuv gorqv huov mbienc zoux chunh mouc juomc giuv zoux zoqc. Biauv-maiv jaax Cao Bồ yiem huyện Vị Xuyên daaih baeqv corn gorqv nhóm juangc zoux hnangv nhóm gorqv jiem tengx nguyên liệu baeqv maaih jaax lunx nyiemz liouh baeqv biauv-maiv jengx maaic cuotv njiec guoqv. Hnyangx 2018 biauv zongc sitv maaic guix ndutv hnyangx 2019 caux faaux maaic 250.000 juan. Njiec naaic biauv-maiv maaic 100.000 juan guix Trung Quốc, Bỉ, Nga, Thổ Nhĩ Kỳ. Sic nzunh kuiv doanh nghiệp giuv gorqv nhóm juangc zoux jaax maaic longx daaih baeqv benx ziangx jaax chất lượng hangh yiem Cao Bồ, dongh sitv borngv buonc douc gong zoux giuv siou nyapc orn dingc bun muoz-doic yiem naaiv. Ganh hitv maaih dự án công ty daaih maaih hợp đồng yiem công ty giuv laanh mbienc dân daaih baeqv siou maaih sản phẩm giuv tengx mbienc dân ganh buonv an ndie daix gaeng hữu cơ liouh mbienc dân zoux maaic gaux siou sengx longx liouh maaic cuotv hnangv naaic dongh baeqv orn hnyouv maaic bun biauv-maiv. Koi gauv naaic baeqv yietc tiêu chí qiemx taux yiem chế liepc laangh jangx siang. Diuh gauv 10 diuh mbaengx gan wuov trung tâm xã Cao Bồ bieqc taux gorqv laangh duqv zoux sung, borngv buonc goiv fienx phổ biến yiem Cao Bồ. Naaiv baeqv yietc diuh zoux duqv longx yiem sic gitv joux nhuần lực leiz jengc camv juomc mangc gan zoux kangx huov giuv leiz jengc chế liepc laangh jangx siang. Dự án joux bieqc saac joux bun goiv fienx pongx hmien deic hlang nziemx saac nyetv mbenc joux gauh njang. Yiem naaiv maaih biei thôn mbaeqv maaih guiv 400 kuv mienh. Kouv maaih gengh leic ganh leiz nzengc naaiv mbaeqv nyanc jiex longc domh qi bienh gorngv tengx kuov ganh hlang cuotv taux nquenc dongh mbaeqv hnangv ganh nquenc dorh bieqc dongh cetv joux duqv maaih mienh leiz. Xã Tả Nhiu, huyện Xín Mần, Hà Giang saengv ganh yietc saac bungx kouv mangc ganh tiêu chí joux hnaangx guoqv, muoz-doic fienx ganh juangc mbaeqc guiv juangc guatc leiz gemh maaih jaax hlang. Ninh janx gorngv laanh bienh joux junc mouc ndaa mbaeqv ganh joux maaih butv zoih, maaih gaux nyanc kopv, gu'nguaaz mbenc doqc sou, jomc nyanc fienh tiuv. Maaih kamv guatc leiz gemh naaiv jiex zieqv maaih tim nyanc liouh mbaeqv fiouv bun jomc nyanc. Ndaangh-qangx jiex maaih duqv maaih 30 ziouc joux duqv norm biauv yiem. Hitv joux leiz zingh fienx ganh komv mbiauz guiv guatc leiz gorngv huov mienh maaih qamv diuc fienx tiuv, maaih qamv huov ganh naaic mienh jomc cetv lamz faaux joux maaih gaux nyanc, yietc deix maaih biauv yiem, kouv duqv maaih guatc leiz maaic ndaac joux duqv biauv, borngz buonc ceix liepc laangh jangx siang, borngz bieqc tiêu chí siou nyiepc mengh lamz faaux joux nyanc xã hội. Góp được cái phần tiêu chí thu nhập về phát triển kinh tế xã hội. Biauv jengx guatc leiz gemh naaiv nzunc gitv maaih 10 nhóm joux maaih longx, maaih guiv 1000 huov bienh yiem kuv saac fienx ganh juangc mbiauz guiv juangc guatc leiz gemh, yietc juan maaic duqv maaih 20 cin nyaanh. Naaiv jengx benx buoz lorqc maaic cuotv hei guiv kangv buangh kouv koiv-dauh taux ninh janx jaa buoz lorqc ndaac mbaeqv joux duqv jien yiem hei maaih gorqv saengv baqv bung, douc duqv maaih siou nyiepc longx bun biauv jengx joux gorngv huov bienh yiem kuv saac yiem huyện Xín Mần. Yiem kuv huyện ủy, hội đồng, ủy ban nhân dân huyện ndaac mbaeqv corc zunv lực lượng hnangv juangc jiux gorngv nhuonc leuc, gorngv buonc leiz zingh dự án yiem kuv jangc bieqc deic-bung joux mbaeqv đầu tư yietc deix saac joux sung tiêu chí ceix liepc laangh jangx siang. Ndorqc naaic doix jiux joux junc mouc joux gemh dongh mbaeqv duqv fienx tiuv yietc deix jungx ndiangx juangc maiv duqv benx nyanc mbaeqv guiv juangc gorngv kamv maaih nyanc hlang. Liouh mbaeqv dengv bieqc ceix liepc dorngx joux gorngv tengx kuov ceix liepc nzunc gitv douc benx sản phẩm yiem deic-bung. Taux ninh janx gorngv diuc joux duqv yiem i saac naaiv mbaeqv joux sung tiêu chí laangh jangx siang yiem huyện, maaih saac Xín Mần jiux saac Khuôn Lùng. Hnyangx 2020 naaiv funx mangc ceix deix nqec siou mangc laengz tim yietc saac tim beiv Bản Ngò. Mouv fangv kangv longc nyaanh bun gorngv huov mienh joux joux kangv longc gaav yuanh yiem cộng đồng daaih duqv joux longx yiem gorngv deic-bung joux dự án. Buonc mienh duqv gaav naaic beiv huov mienh joux joux gaav maiv taux buonc nyaanh yiem ngân hàng, mienh gaav hàng cá biaav liemh gorn liemh nyaanh jorn, nyei naaic cong bun tim baaic buonc kangv longc 50 cin nyaanh. Buonc nyaanh gaav duqv qaqv faaux mangc ganh sic maiv maaih yiem ndaangc nzunc gaav, nyaanh gorn jienv nyaanh jorn qiemx biaav maiv qamv, dorh douc bun gorngv laanh bienh hiuv joux yiem maiv maaih liouh maaih jorn jienv beiv ganh hiuv kangv longc. Nhóm kangv longc nyaanh jiex yiem mbuo naaiv laangz se oix longx laengz zingh dự án jienv buonc guix tengx Iu-Mienh gorngv fingx jienv mbuo jienv buonc qamv beiv huov mienh jomc yiem nyaanh jiex kouv siou. Kouv maaih dự án naaiv jienv mbuo gaav duqv nyaanh joux kangv longc, duqv maaih nyaanh naaiv huing gaav mingh beiv jienv mbuo dongh jienv maaih nyaanh maaih ngongh maaih buonv an jienv beiv joux duqv bun maaih gu'nguaaz mengh doqc sou. Đối với chị em ở những cái xã mà miền núi khó khăn á, thì quỹ triển khai cái hoạt động mô hình vốn vay thôn bản. Mình chỉ ở cái vai trò là hướng dẫn cho họ. Doix jienv muoz-doic yiem giemh dauh kouv beiv guix jienv koi joux mouv fangx nyaanh gaav yiem deic laangz. Beiv mbuo yiem norm dorngx njaaux mbuo bun muoz-doic hiuv ganh jangx liepc, ganh joux, ganh gunv, ganh longc. Yietc diuh tim naaic beiv kangv longc, dorh muoc gorngv fingx jomc mienh jienv ganh lorz gong joux liouh beiv maaih nyaanh bun bieqc kangv longc, yietc hlaax bun maaih 50 cin nyaanh, haaix laanh dongh beiv qiemx maaih naaiv buonc. Maaih deix bun duqv maaih yietc taux i ziouc yietc hlaax. Goiv bieqc hnyouv joih diuh joux yiem muoz-doic naaiv beiv yietc diuh cien longx. Thì cái thay đổi cái nhận thức đến cái việc làm cụ thể của chị em. để tham gia các cái hoạt động tiết kiệm này ở 15 xã vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Gorngv lịch trình yiem Quỹ Quốc tế mingh koi guangv zoux chuyển màu I-Fatv da'borng gueix 39 huov mienh duqv hưởng lợi, kiuv maaih fatv 3000 gong zoux siang duqv douc cuotv kouv maaih đầu tư ei ganh camv diuc. Mingh chuonc kiuv lịch trình mục tiêu quốc gia jiex liepc laangh jangx siang yiem qamv taux Quỹ Quốc tế mingh koi guangv zoux chuyển màu I-Fatv se corn junv bieqc gorngv dự án tengx sic hiuv taux dorngx hei maaic, dorh henv cau faaux kinh tế buonv sin, kiuv 800 jomc guix zoux dingc kungx dorngx maaih cuotv. Doix kiuv sic mangc taux zoux bun gorngv huov mienh jomc youh mienh nyetv beiv gorngv fingx jomc mienh kiuv doanh nghiệp faix. Dongh cingx dorh henv gorngv mouc fangx lamz faaux tiuv siang borng buonc zoux sung gongc sic jiex liepc laangh jangx siang hnyangx 2021 kiuv gorngv hnyangx nqaang. 2021, 2025 và những năm tiếp theo.